Empang sepi amat, gak ada yang mancing ini. Duh. Set deh. Kopi nih. Siapa ini? Kagak ada orang ini. Hei, ganteng juga gua. Lumayan nih. Caelah. Dah. Dung dudung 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 dudung. Jalan dari kemarin kagak nyampe-nyampe ini. Bocah udah kemana lagi ya? Siapa lah? Wah, ya kotor tanah gua. Udah buset deh. Waduh, siapa naruh bambu di sini? Wah. Sialan, kotor gua mah ini, bener-bener dah. Aduh. Gara-gara topi kali ini ya. Lah, Allah. Apa sebenarnya hari ini gua? Tanah jatuh. Hei. Nyalain teh. Nutup pintu. Oh. Ada orangnya rumahnya? Kosong. Oh, kosong. Ayo dah kita ke dalam. Masuk kosong. Ngapain gatel? Emang lagi ngapain di sini? Ini rumahnya? Tutup pintu, buka rumah orang. Udah bisa. Lah kira nanya? rumahnya kali. Nah, namanya apa? Kagak. Udah punya laki. Lu punya laki? Iya, laki saya banyak. Lah ilah ilah. Iya, tiap malam beda. Lah, sama saya dah, sama saya kapan? Enggak ah. Lah emang apa? Enggak. Lah kan saya ganteng aja. Eh, rambut smoothing dulu ya. Jangan goda-godain ya. Ini rambut udah di smoothie lagi semalam pakai gula. Apaan rambut begitu? Enggak deh. Itu Pergi, pergi. alisnya mau buru. Buset deh, galak amat orang. Pagar Borobudur nih. Buset deh. Iya. Aduh, gila tuh cewek. Bulu kayak manorek pisan, galak banget. Suek mata. Aduh, pegal gua. Gua amit-amit ketemu cewek gitu tuh. Aduh. Celana gua udah kotor begini dah. Masalah. Udah jatuh sama ketemu sama malampir. Ya ilah, apek bener gua. Gara-gara ini kali ini ya. Ini apek gua. Aduh. Lah ilah lah. Paling sakit badan gue ini. Celana udah kotor begini dan emak dah ini. Duh. Apa sebenarnya ini gua? Lah, eh. Apa nih nih? Udah buset, gua kasih sampah. Lah gue kirain tong sampah. Ah, sialan lu Itu mah. pada kotor baju celana lu. Oh, gua nih jatuh. Di sono mah kelihatan kayak tong sampah. Udah buset deh. Orang mah ngasih gua makanan apa kek? Lah. Lu lagi harus begini. Oh, udah habis berarti makanannya. Emang sialan lu, emang lu. Kurang ajar lu, gua lagi apa begini lu. Lu. Eh, kurang ajar lu. Lu. Mengajar bener ah. Gua dikasih sampah. Aduh, lah Allah. Emang gara-gara ini sialan nih. Wah, udah bener begini udah. Balik pindah gua. Udah gua sayang-sayang lah. Ah. Sialan betul orang gua lemparin sampah. Mangsa nih. Gua juga mangsa. Emang kita bebek. Duit, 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 duit. Lah, emang gua bawa lu duit. Kawasan gua lewat sini lu. Bang, kagak ada duit lu Itu, sumpah dah. itu AP, HP, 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 HP. Yang ada, yang ada, yang ada, yang ada, yang ada. Belum lunas, belum yang ada, yang ada, utang. yang ada, Bang, yang ada. Bang. Ya, jamin mak gua dah. Itu dong. Lakunya kurang ini mah Eh, kita. paling 200.000. Iya. Bang, jangan HP dah, Bang. Yang lain aja. Yang lain apa? Topi, topi, topi. Harga diri, harga diri. Ini buka, Udah nggak buka, punya. buka, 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 buka. Ini, Apaan? ini lumayan ini. Udah buka, buka, buka. Bang, jangan, Bang. Buka, Enggak, gua nggak tahu. Eh, ini tunggu, tunggu. Buka, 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 buka. buka. Bang, saya jadi berkosa, Bang. Siapa yang mau sama lu? Najis amat gua. Ini mau dibuka-buka ngapain? Buka. Udah buka, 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 buka. Buat apaan, Bang? Kagak laku ini. Itu, Mai. Ini Udah. kurang Kotor, kotor. Entah gua cuci. Tuh, buka, buka. Langsung Buka, mungkin buka. Buka. Nah, ini baju kita yang tebel Enggak, begini. udah ini tanggung ini. Apaan? Ini celananya, celananya, celananya. Emang lu Celananya udah buka, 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 udah buka. Buka, masih perawan kita jangan. buka. Alah, lama lu. Eh, lah, gua ngapain sih? Udah nggak usah. Gua balik aja balik. Buka. Ya elah. Buka. Ini emak. Emak-emak ke badan doang gede lu. Kan, gede Lu bego. berdua. Kalau lu sendiri mah Lu berani? kagak. Iya. Ya elah, seneng. Topi sekalian, topi sekalian, dah. topi sekalian, topi sekalian, topi. Ah, topi jelek, kagak pakai sama gua. Jalan banget. Dari pagi sampai sore kagak nemuin orang. Bisa nyokol layangan enak kali ini ya. Wah, gua mau nyokol layangan kali dapet topi. Lumayan ini buat ngeceng ntar malam. Ya, ganteng ah, mantap.